lôn hana gohlom peugah lé jamaah. Bak buku Abuya, buku Suluk Abuya Jamal kan na. Meutuléh rak likot. Ilôn jameun buku nyan ka abéh lôn baca mandum. Karena kamoe ka mengamalkan tarekat Abuya Muda Wali. Watée lôn glah 5, glah 6 ka, sekitar 8 thôn ka likot. Ka lheueh mengamalkan kamoe. Watée glah 6 wajéb mandum. Hana meutuléh, Nabi Muhammad itu teman Allah. Nabi Muhammad itu sahabat Allah. Nyan meutuléh. Nyan bahasa murtad. Allah Taala hana ngon geuh. Allah Taala hana sahabat geuh. Karena meunyoe ngon, meunyoe dua, dua, bayar dua. Lôn ngon lôn. Nyan nyang geuh ngon artinya sama. Antara lôn ngon lôn sama. Allah, Muhammad, lôn Allah, droen Muhammad. Ngon dua. Sama nyan sama dua tu. Hana tapeugah ngon mana sama. Nyan bahasa murtad salah nyan. Meutuléh bak buku nyan geupeugah, tapi hana lôn. Ah, ka level ni ka sama. Hanjeuet lagée nyan. Ah, ibu geupeugah lé jamaah lôn, tapi hana lôn eu lom. Meunyoe nyoe lagée nyan lôn peugah yue lé seulapeh. Meunyoe na bahasa Nabi Muhammad nyoe teman Allah Taala, Nabi Muhammad nyoe sahabat Allah Taala, nyan murtad. Karena ka sabe-sabe dalam sembahyang, la syarika lahu. Nyang maksud la syarika lahu lam na iftitah keu nyan Allah Taala hana ngon, syarik nyan kan bandingan atau kawan. Artinya yang serupa dengan dia. Awaknyan manusia, lôn kawan dua. Nyoe lôn seurupa awaknyan, lagée nyang manusia, lôn manusia. Nyoe syarik bagi lôn kheun. Nyoe syarik bagi lôn. Allah Taala sabe tapeugah, "La syarika lahu wa bidzalika umirtu." Tidak ada bandingan, tidak ada teman bagi Allah Taala. "Wa bidzalika umirtu." Dan aku diperintahkan untuk mengesahkan Dia. Nyan ka salah aju ngon tiep-tiep uroe seumayang. Nyan bahasa nyang meutuléh bak buku nyan. Walaupun keudeh meutuléh foto, ilikot foto jih Abuya Muda Wali, Abuya Jamaluddin Wali, meutuléh kalimat nyan teutap salah, karena nyan kon dari Abuya Jamaluddin Wali. Nyan bak ureuëng sesat jak tuléh, jak tipée bak Abuya. Ya, contoh, miseue miyueb Abu Tumin dituléh foto, Allah Taala na aneuk. Nyan kan teutap salah, walaupun bak miyueb foto Abu Tumin kan. Jadi nyan muphom ya, nyan kon dari Abu Tumin. Jadi ureuëng sesat. Lagée Nabi Muhammad, Nabi Muhammad kekasih Allah. Ha, karena masuk kekasih Allah Taala sayang that. Cocok, mesti geutanyoe sayang lé Allah Taala. Cocok kan? Hana meudalée nyan.